väga-väga hea. Kahju, et meil Gerdiga tundi ole. Keem on väga lahe tund. Gerd oskab anda keemit väga hästi. Aga kahjuks ei ole mul tundi. Ning mõeldudki õpetajatele lõõgastumiseks ja puhkamiseks. Mitmetes riikides valitakse õpetajate päevapaiku ka aasta parimad õpetajad ning haridusliidrid kohalikul ja riiklikul tasandil. Aitäh! Nii saab sõna meie tänane direktor. Tere, armas koolipere! Ma olen ka oodanud, et saaksin olla meie väikese kooli direktor. Olen kogu aeg mõelnud, et kui raske see ikka olla saab. Istuda terve päeva oma kabinetis, vastata kõnedele, tegeleda pahade õpilastega ja vahepeal lihtsalt kooli peal ringi jalutada. Olen juba 11 aastat siin koolis õppinud ja tänane päev näitab, kas minust saab tulevikus direktor või ei. Tänanine C-päev või 12. klassi õpilased on võtnud üle õpetajate koha ja proovivad õpetamisega hakkama saada. Me ei õpi ju mitte kooli, vaid enda elu jaoks. Paneski siin kohal kõikide õpilastele südamele, et avaldage rohkem oma arvamust. Palun õpetajatele alati oma vastust lahti seletada, kui see teie jaoks veidik imelik tundub, ja hoidke oma käegine ja õpimine korras. Sest tarkus ei tule üleöö, see on pikk ja pidev töö. Haridusministeeriumist on jõudnud me kaks tänukirja. Täname eduka pedagoogilise töö eest meie koolis Kaarel Leinsen. Soovin kõigil oma poolt ilusalt ja meil ei ole tõpetajate päeva. Minu partei on täna kombipartei. Kui te valite mind, siis ma garanteerin, et kõik saavad kombi. Kes või see ole? Nii, räägi, mis sa arvad õpetajate päevast? Mina arvan, et see on väga võre väär, väga positiivne väär, sest meie siuksed suured poisid saavad nüüd õpetajad olla ja meid kavandada. Mis lauset kasutatakse koolides kõige enam? Ei tea. Väga õige. Tänane päev oli väga poliitiline päev. Miks me peaks just teid valima? Sest kuningriigid on nii armsad lihtsalt vaata. Seal on kroon ja seal on printsessid ja seal on prints. Ma võin olla printsess. Ja ikka. Ma valin. Ja miks tüdrukud peaksid just teid valima? Sellepärast, et nad peavad ise ennast valima. Miks? Sellepärast, et naiste käes peab olema võim. Vale vastus. Sellepärast, et kui mind valite, siis mina lähen tasuta tõstamalt Toompeale ja meie esindan teie huve ja võtan parimat kaasa, nii et
noored mehed , valige mind . mis lubadusi teie meile jagate ? mina jagan teile võrdset haridust kõigile . kõik peavad olema võrdsed , nii nagu meie demokraatia nõuab . paneks siis kõigile viied . kindlasti , kui ära teenitakse . valime vene keele õpetaja . Would you describe us our teacher's day ? It's a new experience for me because in Poland there is a quite different tradition. We celebrate Teacher's Day on the 13th of October and it's quite different from Estonian one. So it's not similar to our Teacher's Day. What's the difference? Students give teachers flowers, they wish them happy Teacher's Day and there is some celebration, some meetings with students and teachers and that's all. Okay, thank you. Thank you. Tegusat valimisreklaami on harva kuulda . Te ütlesite , et kui me teid valime , siis me kahetseme , miks see nii ? ma panen kõigile viied , äkki pärast kahetsete , mine tea . mine tea . mine tea . aitäh . palun . teerite tänast õpetajate päeva . väga tore on siiamaani olnud jah . kui te saate kunagi 12. klassi , võib-olla ehk , siis mis õpetajad olla tahaksite ? ma sooviksin olla inglise keele õpetaja . miks ? Sest mulle meeldib inglise keel . kuidas sa kommenteerid tänast päeva ? mulle meeldib , õpse ei ole ja neil on täna hea tuju . mis tund sul nüüd hakkab ? arvuti . tulen läbi . tere , kuidas te kommenteerite tänast õpetajate päeva ? täna on õpetajate päev ? jaa . tegelikult ma tean küll , jah . kuidas ma kommenteerin , ma ei tea , ma ei oska kommenteerida , ma ei ole õpetaja . ei peagi olema selleks õpetaja kommenteerimiseks . kommenteerida , aga mida ma siis kommenteerin ? ma ei tea , mis te soovite ? loomulikult head õpetajate päeva . ja veel ? kes te olete , et te olete ka õpetajad täna ? ma olen direktor . oled direktor ? tubli . aitäh . palju õnne . kuidas te kommenteerite tänast õpetajate päeva ? ega eriti ei taha kommentaarida . no miks te ei kommenteeri ? ei kommentaari . aga kuidas teile meeldib õpetaja amet ? ei , täitsa muidu põnev on , aga miks te topite mulle mikri suhu ? no seleta meile ka , kuidas muud teie koolis hindeid ? ma ei tea veel . tead , et see on ikka fake ? ei tea . see ei tööta ? ei tea . see on ammu järgi proovitud . vaata copy paste'i . see ei kõlba kuhugi . kas tänapäeva õpilased teavad , kui palju maksab vesi ja raisatakse sedasi vett põrandale maha ? vesi ei ole mitte üldsegi odav . no muidugi koolis on ta küll õpilastele tasuta , aga kool peab ju selle kõik kinni maksma . tere ! tere ! kuidas sulle meeldib tänane õpetajate päev ? väga palju . mis tänases päevas on teistmoodi , kui on eelmistel päevadel olnud ? et ei pea nii palju õppima . seda sa ütlesid ka eelmine aasta , kas sulle ei meeldi õppida ? meeldib . aga sulle just meeldib siuke päev , kus ei pea õppima ? väga . väga ? väga . tahad , ma koostan sulle ülesande , mis on sinu jaoks hästi raske ? kui palju on 7 × 9 ? 7 × 9 on 56 . ei ole , 53 . ei , 63 . B . C . D . E . E . X . mis sa tunnis teed praegust ? õpin . õpi , poiss , õpi . kuidas sulle meeldib esimene aasta meie koolis olla ? normaalne . kas see on huvitavam , kui lasteaias oli ? tarkus saab . lasteaias sai ka tarkust ju , elutarkust . sai küll . ma arvan , et see on igati positiivne kogemus , et seni läheb mul päris hästi . õpilased käituvad normaalselt ? seni on käitunud küll . selgunud on , et õpilastele meeldib , kui õpetaja laseks neile rahulikku muusikat , kui nad teevad iseseisvat tööd . Lähme vaatame , kuidas õpetajad grupipilti teevad .
härra direktor , kuidas algas teie tänane tööpäev ? Tere hommikust , minu tööpäev algas huvitavalt . Alustuseks pidin tegema raske kõne , no närv oli ikka sees , aga üldiselt ma usun , et ma sain päris hästi hakkama . Milline võiks olla selline kesktee või kuldtee , et kuidas see koolielu niimoodi , seda niimoodi korraldada , et õpilased saaksid ennast loominguliselt täiesti rakendust leida ja samas ka tarkusi koguda ? Korraldaks üks koolitus õpetajatele , et mis õpetaks neile , et nad ei suruks enda arvamust liiga palju peale . Et lugesin artiklit , kus oli ilusti välja toodud , et õpilane just vastab õpetajale seda , mis õpetajale meeldib ja ta ei mõtle ise . Ta mõtleb seda , et mis vastus õpetajale meeldiks ja selle võrral ta saab ka siis hea hinde . Ka õppekava mahtu võiks natuke koomale tõmmata , et õpetajal jääks rohkem aega just sellise loomingulise ja inspireerivaga tegeleda ja innustada just , et peategi ise välja mõtlema , ise leidma , noh , see on selline avastusõppe pool . ja selle õppetöö võikski just siduda nagu väljaspool kooli oleva eluga , et kõik ei oleks näiteks matemaatikas kinni just nendes arvudes , vaid ka siis ka suhelda ja tuua igast näiteid seoses matemaatikaga ilusti kokku . Et viia siis õpetus rohkem elule lähemale . aga kui nüüd tänast päeva veel natuke lahata , et kuidas on siis ka õpetajate kaader mehitatud ? Üritasin õpetajad ikka niimoodi jagada , et kõik saaksid enda ülesannetega hakkama . õpilased natukene võtavad seda lahjemalt , et nad ei võta tõsiselt õpetajaid täna , aga üldiselt mõned klassid on ikka ilusti hakkama saanud , eriti kiideti kuuendat klassi . Kui nüüd tänane päev saab läbi ja härra direktor läheb koju , siis millised on plaanid tulevikuks , kas tänasest päevast võib ka jääda selline tore tunne sisse , et miks mitte võib-olla tulevikus näiteks proovidagi õpetajaametit ja sealt edasi veel ka ollagi päris koolidirektor ? Mul on juba väiksest peale endal kindlalt siid olemas ja ei ole soovinud õpetajaks hakata , et ega see õpetaja elu nüüd nii lilleline tegelikult ei ole , et ma ikka olen valinud ja jäänud kindlaks enda soovidele . Kuidas on lood teiste sinu tänaste kolleegidega , et kas mõni on juba sulle öelnud , et vot see on see , mis ma tahaksin teha ja täna on mul suurepärane võimalus ennast näidata ? Ei ole keegi veel nii öelnud . Võib-olla nad siis vähemalt mõtlevad seda . Härra direktor , oletame , et kooli eelarves selgub , et teil on 1000 eurot praegu aasta lõpu eel veel kasutamata ja seda ei pea kusagile mujale rea peale , ei palkadeks , ei kütte peale , kusagile mujale kulutama , siis mis võiks olla selle 1000 euro otstarve , kuhu seda kohe võiks rakendada , kuhu kulutada ? Looks kuskil õpilastele mingi puhkenurga , kus oleks mingi muusikaline instrument näiteks , kus nad saavad vahel mängida või midagi taolist , et neil saaksid puhata . Lõpetuseks ma tahaksingi soovida , et tänane päev teil kõigil noortel korda läheb ja ikka seesama väike unistus ka , et võib-olla mõnel ikkagi jääb pisik sisse , et kunagi tulevikus ka meie kolleegiks hakata , nii et edu ja tervist ja jõudu teile . Eks me ei tea kunagi , mis tulevik meile toob , aga aitäh teilegi .